60 giga, un message, d Djezzy t-id-iceyyɛen? Tessuriḍ? Tessuriḍ ara. Ad ak-d-iniɣ ḥader ad teldiḍ, neɣ ad tegreḍ des informations d agla-k, ḥader ad tceyyɛeḍ i wabɛaḍ. Ass-agi yewweḍ-iken-id akk umessage-agi à l'occasion du 1er novembre, ad wen-d-nefk 60 giga Djezzy, Ooredoo, Mobilis. Ma nebɣa ad neɛlem la source de l'offre, est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? La source d acu-tt? La source, c'est le site web. Chaque opérateur, Djezzy, Mobilis, Ooredoo, sɛan akk le site web. Ad tkecmem ar daxel le site, ad twalim les offres. Est-ce que l'offre-agi-nni texisti neɣ xaṭi? Neɣ tella yiwet daɣen, c'est la meilleure. Sɛan akkit le service client. Je vais contacter le service client, ad hedreɣ yid-s, ad s-iniɣ est-ce que l'offre-agi-nni 60 giga à l'occasion du 1er novembre, a sidi, ma la d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Tout simplement. Ur s-ttceggiɛeɣ i les amis n dagla-w, parce que ad piégiɣ, ad gren les informations n dagla-nsen, et ainsi de suite. Voilà, c'est pas normal. Donc, ttḥadaret iman-nwen war timlilit.